pasal tha muk thanga muk ponga bung som parukna ziak tu ma faka khiang te pa ber chu khumpui lama tanga rang takaron che chuakin neye chemi aron ti ta chula khati mai tur khani nangni panhi khan minron pe yang chu in ui chuan soi tha ula an ti le chu kan ui lo kan ham hai dawani kan ron da ang pasal tha tia o chu sokin pui le na chu le ma chu chengam po anom meu lawani pui le na lu tur le zubel ron putha tlangwal panhi chuan pudar in chu an kai rual reng ati thei ome ta khan hung ru abel ruak lam hi chu nakina ni ro se tia pui le na oram tak chu bu khumin ole tia chu le dor chu rualin kot kai tang phei chuan an tlan ti der to ni a eng tin nge mo I han vo le tia muk thangan pui le na an mel chu eng tin ti lem nang muk pongan zuwa mamo ka han ti an ti mai zong zonga tin anin tin oi oya an nui ta hoka rui khopa in ero annom hau lo pudara pon an fate om kim vek lai chuan an ro hlu nei thar te chu a han phot lang ta thuaya dar moi chang tu chi fa pani nei to pasal sunna la rei lo fe chu muk thanga ber chuan amel wanga in tuai hnum ngat sengzong a mel that azual khopang azuna oi anak khopang le a han ti zau chu pui lian chuan I lo mu ve mo darison a khum big mi lo a han ti so a chu mei thai tuai tirte mai chu an mutai tun ngar te e an tong shephak mi lova an ngai kap khuma pek chuan min sual zok ta se kan he mi lawanga ron ti ta chu azalu tuk to tlat zubel kianga andir tlak hloma dar moin nu tra teron nain lom thu soidan tur po kan shelo changkai takaman kan tumang an ron ti jang tawa a lian chhumila hon mai phalsak heklo dari kan rimani mai tia pot vet tlatin sai hlira chuan dari ka kianga hian lo thu te khai lal kani huna ka kianga han thu ta la kanin me donin ka ria a han tilang lang chu muk thanga a tawang mai sai hlira lu chu apa ngai to lo ti a hre thei tlat za reng anei le to ho lo kho khat lal fa pa te zong biak chiat ngam chi ni hek lo dari po sendeu apa thuve main pui lian a uana chuak ta padar kan thu danga lai chuan heila in fanu hi kan hmel du zong tak ania khon bol min palai te rualin palai ron tir ve mai kan du don asin nge palai te kan lo nar moi ve photang en ti don le nak tuk lamla kan mitlo pani wangin leika pui thom that kan mabak ta boxi a han ti puam vel chu a mel mai a uang lo bok nen pa ber chuan a o han thianin a thutluk na han siam hal rum thei po ni lo chuan leirem kan ra le thei na kong a kuak mek laya chemi berin pasal min nei san hal mai zongin a baka kan har lian thla kal zel te nena in soirem lo chu thariang anti mai zong o tia muk thanga chuan chhuat lo bengin I soi dik lutuk khon bol min nar khati in anui ta chiam mai pudara dar nuna mi indu tok tak ni thin zia kha aron chuak le to tlat nu ber chuan oi thu kan kal thui pui man aron ti dek chu ngoi chip chamro mei chia I lo tong ve wangin anei lo le zualang dar nuna dar chung nunga tu pa kani hi kan khwal pasal tha te zara leirem kan rap le don anni chung ne na in soirem idu tlat le idu chuan nangma khan I han nei don nia I hriamo anti hriam tok chu alu akai to ti achiang areng ka thei lo chung kuma khan kam chetleu nan mi man rei to zia ka ngil hleinem ati chek mai sia ngur oile kap khuma zong kumlama u zok an ni ron langin ngoi te padar he khu a thau hianem ni idar thami te chu itiral an lakol tha che kang mo ti in
pa ber lukai chu a thuak an her sak ta thuaya pudara po a in tam lo na nga a taksa la chak tok lo nen zu in a hne ma ve pokani mur oya chuan ti hian ti thoni la kan om lai hian idar vel te chu khul let vek nila sial te po kan thleng mai tur la ni nang ni le kei ni in ti chetur kan om lo chut neu neu chuan a tu thu mun vek kan nia lom le a han ti chu adik lutuk tia pudara rilu lungin a han lem vel le deuh chu muk thanga chuan khum pui lama sona hunani kha aron ti ta zau mai kakal thei unau pa ti chak chunga an kai pudara zong khuma an nga fel meu chuan a chat thlazui der chu ni e lian chumin ho hune tia an benga aron po ta ka zong hoang piber asato tlat ti in an tho ta sapa ngura le kap khuma zong an lo lem tam ve hretani sai hlira chuan an ma ni ron thla tu dari chu chiang tak maya melin kadu zong ini palai te chu lo narang che ponga lam thai teng a han ti leng chu dari anui topa ole kalo narang ti fel thlapin puilian ale muk thanga lukai ve lo nen lian chuminen mura te ho an ko chawa he khuwa hian min chongam om se o thi sen chik zoi ani ka mole chak to ni muk thang mi mit mu ikom chuak lo rei to te nia tia aulung lungin an nui tak ura chumin khap atum chu khap du su asot chuang lawang tia nui varin in anin ko thleng chu lirite an lo hoi boina sa nupui ka nei don khop muka ibial nu thaluani kha amu tongem o zik liana khan alo be seile nge yanga kei chu hon huna an lu lak sakania kadu to ni ti in ngur oya aribul bol mai sia awaha thak tak tia mutna siam sakin an mutir ta thuaya rei an rak peilo tui tak main an mu hil zui ta bora oi minti ha zia hi mipa emo minti emni tia chumi ang hlai chu puili na chuan an farnu en jok cheni kha chumi lom hlero pasal inei don tika zong idu apiang soila anti sak vekang che zan in chu an phur sual ve dewani kha ngoite dar choi kha awa mel thavele a han ti chu sai hlira muto ron thule hlolin dar moi a thafe o alaron ti ram chu mumai maite a cher khen khon em khati in muk thanga chuan alo chang vuta o ei tha ka penga ingai zong kha chu aron khum varang lati ram tu sai hlira mule tual chu nui hamin adu takami a tia chumi zo na chu du ani kha mei chelam hoi ngai lawani nen adu zong takani ani kha tia changin vaibel an paktal tala zolbuk kailam boruak koto mol heklo chumi te ina chuan an riek talo lo a khuwa avar fela kap khumale ngur oya tho thang thatak maya tho chuak nalin muka tito pudar kha ma izukla puiteang tia chu mai an tum chu puili na chuan o palayan kaidon kha ti in alo khap tawata chumi te tuala thing ek dopin chumi nu trate ron hong chu an ron nui hoka nizan in ho thom chu awana vele tlangwal ho an tidak mayalom le ti pa sei puite chu ron chu nokin khala kan khon bol min ten palaya tana an mantela an kal zom ngam lo titi der maya a han ti chu muk thanga chuan em chuan o in khuwa hian min thlir dan hi adik em lo mange ati chuak ve nu ani tuk thuan ma vek vok taka barin an chem an chuwa kan mitlo pahnih te poi khoi kan siam that zet lo chuan tiro thiani ti in chumi an ngak le ta oi kanu heng ho hian mi pa chei bolin min chei bol thlat niam mole
tianui ar chungin a em chu a ban vele mai boka darmoi te in an thleng thla chu puilian a chuan ka darmoi in loin pe to em palai te chu nar nap mai mo a han ti ngal leng mai peka ani hian nuama titlat an lo ron na hi tangkai man zel atum tlat oi invaron thokrip ve in luru tela hi a ring mai boxia tianu ber ron nui var chu chei kapi nang po chu nizan kan ron kai tir kha chuan ka se kha a thiengem o ti mel kha iputui maya ti in puilianan a fiam tak bora in chung lutin na sem ta mi mai ungura le ukap khumaten pudara anlo puyanga sialvel anlo thlengang keinin leika pui chim le se huang siam kan na ang in nial na huna omlo e khai duain kanin dai don lo tlat tia ama ber chu chuak nalin khai in tina tang khan tlangwal pakhat theu ron chuak khom te u khai pudara se huang tur siamanga ye man mo thei ni se kot chualam pan khomang o a thok chuak lo chu runin niang anti leu mai chu oi ka du theilo tia darmoi chu tlan chuakin puilian chu a han pot noka ma se a au turang a au zo vek man to che chuak lo ngam om to hek lo man mo in kot chualam an pan ta zunga ngur oi tela aro hlu nenin ak chuakin pudar nuna hawin an kalkual ngal zaka tlailamani meu chuan se huang nen leika pui nen in an do thabok mukthangala in lamitak luitlat zelin zel thelngam reng an omlo sial somlai thlung fel derin a ming tak chawin an thleng tir hlomani pudara kuta apa tanga chhom zel darbule darbelte a omle ta heti lai hian sai hliratan puiliana alo chele chat to e intana kan thil thati tlem tewanga norche kanilowania ngun takin loin ngai to ala tiamoi nai taka bia in darmoi la in adu zong tak mi pa chu sai hlir ani zia a in ria nula fing ti taka ni e hunin ala hrilang chu kan din hmuna wanga rem changa la chi zong in ni lo ti ka hrialom tia thatak ka chhonin sai hlirapon puiliana kaltlanga thil omzia a han hria chu adikalom lo min hal vek mai se ngai a thalo zokang alo ti thavele mai boka dar choite nu faza po mukthangale puilian chuan ngai sak rutlat hek puilianan udar choi athum nen hian ru mai cheu kanuam anti fiam vel thin chu hlim takanui puin oi min iai le thuayang tin asen ve deuh up zel ni hni lai an cha muan ta ka zong khomi puilam pon an nel sot to in an lo ral hriatang an ni bik lo ti an man thiam tran to a fiam bor ngam an om tanual nen mukthang ate tan tak po chuan azia om ta phian zoka an ni hni na tlai lam bo ro anem tran to mukthang ale sai hlira po silai nen ngopui tuam dun thau zelin an in nga na te an ti hau tak dan vel anan soidun le bal thina sai hlira chuan ro hlu le eng ilo vel ka a chhuwa lo tum ani nen nang ni lam hi in tlom ngai le mai donem ni pasal tha chal thang ro hlu in chan pual ve tang khan sial pakhat theu ngai tu sakta ulang an du don ho lova kan hon nuwa anei tu ten lo zuk thlung mak mai sela a han ti chu mukthanga pon a thaber don ani chu sole vommal a in soi ve nge ni don ni ka vomanga loka pro o karon in tirang ti le thom dim lem lova kalphei arwal ngal dera vommal thing tuluang on deuh du maya lolon tui chu lung kutum tia vel hian awa vom ta dop mai awa hlo tling mai tak em chu savom chu a huk tur ra tlari dopin aron lang le rang na sate e mukthanga tlan chenui war lam hoya ron ri phei ngal buanin en maya atlan muan mel ang anilo rin ain a hnai chaklat
sai hlira silai apuak thuaya chu savom po chu a hlom tol bok muk thanga ading fel chi ai ponga athimi lo ti le sai hliran tlan arwal ve ta chu savom la chuan a lak lo to zok muk thanga a zui le tat mol lian thita che tia aulo lo chunga tlan chenui war muk thanga chu thing lian ve deuh pakhat lo oma chuan apakai nola akak pui a thlen rual vel chi a lon chil ve ron tum zat tu chu savom lam hoi chuan a silai lekin a chuk ka ta thor mai chu vom mal po chu hlom zui nokin a tal fuata a zal zui tarai raya nui hok chunga savom ruang chu thutin vai bel an pak dun tala an chak dewa tang chuan kuk thom hi aron chuak ta hlol mai arang taka lo chonin chon chi lo kuk thiam ho an ni lo tura ngayang tia an nui song lai chuan khotual tlangwal pali lai hi an ron lang zui ta thama muk thanga te an ni an riat chuan an han tim le deuh e khai awati zia ve kan kap ve lak lo to sia pahni ta na lo hu phur ruk nen lo hnai thoi te u ti in muk thanga zok chuan a han hui thuaya chung mi te po churon hnain e khai awalian thave tia an han bel chiang chu ai le hei chu khom kim bei to tu kha awani mel ve hei chem hnu ma ala ve nual mai a ti in pakhat chuan o a han nei zui dat chu an han en chianga chem hnu ma alo nual taka sai hlira chuan a bei pa chu ala damem a han tia o dame a beng le lam ero a ei sak dai a han ti chu muk thanga chuan a mu hnai hle dona ni chu alo ti hluka han nui pui hakin lang kan siam mai don nge kan vok zon mai don an han ti naka vok zon mai ang u alen viau lo hi tia chet la sokin kholam hoin anin oi chuak ta thuaya khua an thlen pui meu chuan ni aliam fel der to a an sa zon pui te kalmai tum chu pothunok nokin mai maya ha damin tum bi klat a chan na a in tel lo po in ngal tha ha man ron da tho angai kan chan tlang turani chhum boi tuisik ti in sai hlira a han rila langa rang taka chhuminu tra te pon ron nain alu chu sai hlira chuan atan moka khale khom beng bula chan tur ti in tlangwal pakhat kuta chuan ada zui maka zuk tlom ngai mai ta che a han ti chu an hoi hai hlom te asa hliamania a chan tur liawani ti in muk thangan alo tui hni zo bok nen aliam pui ta thuaya sa an chan zo meu chuan zanri abar a hun hne to boka asa thalai an chumpo minta an sa zon pui te ero chel na sa te ma se khai tia tang tlatin an du lo chung sa chu an khai hon tir loi mai bok nen an hon konga ero kan lo ral hriatang an ni ho lo ti chu an ti tui ber ani lo thailo zan lamani chuan sai hlira le pui lian apo dar moi te in lama an tuk le van to a dar moi te chung ko tan la biak chet ngam chi an ni lo ba ka an be che phal lo ani zo ma o me pui lian apek chuan heila darila chu kan lal fa pa hian adu bur mai sia ama dar moi la in ala chang fel du der silova kan ho nuwa midang hi alo pan ruak em long chumo antileng leng mai zong dar moi zak lutuk chuan oi puilian iti om anglo khatin kati lo kha oi I eng lawalom tia riat noi kwalin ache lai lutuk chuan ani lo tak tiro saya antingot chu sai lira chuan eng chu mo alo tivat boka o kadu lo mi lo che a I nu he mi te hi anti top chu zatak hian an nui taveka chu zan zet chu sai hlira le dar moi hun tha pe in puilian apo atom ping le chal to
sai hlira pon nuisu nga dar moi te in chua sanin khonge itom a han ti thum dat data pui lian a ron chuak chu lo ko deuh nok nokin anak kasik theita ti in a hlim awasang tak em atuk khua awara tuk thuante barle zetin theikum zol khua chua san turin an thlen in an chua san ta lian chumi te u naule dar moi po loin peivar to in anin zui chuak ta thlia ya moi tok fang anin thla nu chuan dar moi pon avai hlo phun sak chu sai hlira a hlan ta zan mai asama a phun na a ton thlap dana engkim a chiang ta lian chumi te u nau pon an ngai hle aniang an mit tui a parol chau mai ani an kaldon tak taka chuan dar moi chu sai hlira chuan kai rang zoin thinal zet mai hi a hlan ta oi tia tran a kho ve view pon kalokal le thuai don ti entir na ni kha ati maka anin pom ta wanga heti lai hian chumi te u nau za po an lo tang ve na sa muk thanga ten ro hlu an pek chu ladu bik heklo an non lui tlat nu chuan anin vai liam ta lo lawa pui lianan dar choi hne na ro hlu a rol ruk ero tu man an hriat pui lo ni in lang mei thai mel thazuna hian pui lian hi a oi mayang ti po a hlo om riu ani tlai lamani a lian chumi te chung kwa an ngui ang reng hle ani an ruak deuh huai hian anin hre nge a chhun lama ani se pa ber chu lalin a kawa muk thanga te zia tak tak a lo zot vei rol nen a khot hol chuan an thol deuh hok ani khon bol min chung kwa ero an lom a fam kim ve ho lo nol an ni chiang lu tuk mol mai kha tloma an la ang reng hle maya lal hne na an han soila in lal pa ber chuan moi lo takten in lo khosamai mayange an soi mangin muk thanga thian pa sai chu lal fa pa khan a hoi riau ani oma an poi hol zonga chet in lak te zongin in lam ka tang hlek lawang ti in o a chu khum mi mayani sial ho an ron loi lu khup nu lok chuan sela pathum ngot mai chu lian chumi te in lam hoya kai an nitlat mai lian chumi pa hei in sial turte an ron loi ta khoya nge kan thun don le an han ti chu an hoi hai na sate enge thil omzia tia an hoi hai fe mai an han hril fia chu an lom bok zak bok si chu an tra nui lo chawani muk thanga te ho po lui kam rem chang bela zanri bol mekin sai hlira lungleng ngui deuh nup la chu anin fiam chok chen lom le nga la muk thanga chuan khatiang mai ngai ve em ani chuan ka thaluani mu chiang ta la min chu pui ut don ani khamo khai a ming han lam chuata ka chuan ka ngai thar riu mai a andam tha chek tura ngai la ti in a han chun zom chuara ni thaluani te zong an him nge ye ti ila boina zong an tok chiang ani khatia muk thanga ten an jin san ta ka khan zik pui te khan tan la zual sawin hluani chu rim hlum lo an tum ta moti mai tur hian napui bera nein a omchil run renga thalluani la fim khur tura cha lok thlap ani bok nen ina po omse ama main a omdu ho lo thasangi mo anu emotal chuan ompui zelin zik pui pon athil tum a hlo tling thei mai ho lo muk thanga te zong khuala nula tlon tlai tha an han ching pharvel don ania nakin loka chuan son man thing an ron lang nak mayang ti vel te chu a soi du zong tak anitlat peka thalluani ero miril rung het chi alo ni nen anui liam mai thei zelani sai oye ero thalluani te in tak chu akai ngai ho lo na nga thalluani te thom hre pha ka hian a om deuh reng thung tuna aban a ortak na chan po hi engdang anilo niliam ta maya thil thleng kha ani ni dang ang bokin luani te ho chu an thian hawa thingphura liam le to in
an mei zik puya te ho pon an zui le nge ye an thian ho an kim vek hi chuan lo thon om tura an ngai lo muk thanga te ho po an ron kir ve le trep to ang ron ti hlol tu eng kimi chumel thapin ingai to ni mo ti in an nui ar hloma an om ve lai renga muk thanga te an han soi chuak ngat chu zik puya te tan zong an a to kani an thing phur tum na mual an han thlenga chet la sangin an ri dap renga chuti lai chuan zik puya chuan tun bak hun tha kan nei don ho lo hluani hi ka sual lui don midang hi chu lo thu hnuai ro amo kapur vekang tiro rel mi in thahluani te ho ma ni phur tur eka an buai hle lai chuan an beita thut mai hluani kun lai chu bo thal rokin a sei pui a the son sak lopa a chem nen a vo bet ta mi mai thasangi te zik noi te hola an ron som bet ngal nok mai bok tal hlek su nang hian min hnol khang langamo kata a kanula a kasiam don khop che tia vo chunga an bo le chu thahluani atal ta phat mai tlom mai atum ozong lo tal su ka that mayang che tia a han vo le chu min that zo kro nanga nu pui ni ai chuan thi po ka thang tia tran a han kho le deuh chu zik puya thin ur chuan khang lang che chuan tia chhut zot mai tuma atin lai takani abeka tak chuan lung aron dar chuai mai tre thot chunga hlom nokin tu ma khan chet la to su thi in chak hle te ni lo chuan ti pa in sai oya silai nen aron pen chuak ta muk thangan silaya hnu chhia chu atangkai ta chate thi bik ni indu em ni a han ti vin le tur chu an nula som be te an thla lo ngam to lo sai oya chuan akap hre don lo ti an hre thiam tlat tol hnung ro in chem khapai ulati in avom thluk ta zik puya chu a han mel le te a chuti lai tak chuan valu pa te thian dun an ron lang ta hlol mai thahluani te tre thot thom kha an thing put tumin an lo hria lo ni zik puya da thian ho chan a chele zual tlat valu pa ki ma thin rim lutuk chu a sen hian a sen tron ani bera tha ngal vek in du em ni tiron pen pokin a beng thu ngal nok mai an kut an phur sak mek lai chuan zik puya chu alo har to ni in sai oyan hluani mai en saka a hnai mek lai chuan aron bo ta thut mai an in thla da sual dewani thasangi tre tur awanga hoilet zokin asilai hum lai chuan alo in dang man deuh nen a ban veilam chu kak hlokin a perzui dora chempui nena ron bo zom tu zik puya lakata protection le nalin asilai ada ta mi mai nang ang mai bei tur hian silai kamamo lo ti hmakin achem a phor veta nang ban de lampo mang tha thei lo ti pa zik puya ron chele pop ero ati sualta muk thangan abik taka nun chana zirtir sai oya alo nep lo na samai zik nawi hlau thong lutuk trap mek kara sai oya akuk tarai raye zik pui in u nau hian kan chunga in leng ngai lawang kha o lo in ring ro ti pa abo an rol tak chu valu pa te thian dun po an meng kok mai ani muk thanga chi hi ani ringot lew kual zak chunga zik pui taksa an tai thler tak chu zik pui tan clean rei chi ni lo a ban rek ru tiek rop khopa a khon sak na chu domin zonga min that ro ti in a autur tuara that mai lo ve i thian te fuya amo kaphur vekang ti tu ber i thi mai ten ti in a beka chem fongin a chut sak ta thuaya zik puya ni khoshelova atluk top nu chuan sai oya chuan zik puya thian te chu han mel golden denin khaile atu khan nge min ron ma chon ve don che ule ti in a chole ta sak mai
aban kak doi maya tanga thi sen chuak mek te chu hre om po hian alang mop lo zik puya thian te la chuan mak ti mel le lo mel zet hian sai oya chu an mel top to a an lo mu sit le ngai nep ruk em sai oyan chu tiang khopa thei na sang alo kol areng mai chu an be ngam lo nge an kun ta thap mai zik puyanen anin mal be lai khan du ni se athat theilu tukti an chiang em ani an be ngam lo na nga an din mun ero ahim hau lo valu pa te thian dun tak po chuan mak ti melin an mel ve tho boina siam ngai lo rol vin po chua ngai zen lo sai oya zia chu tuna zong adang zar to soiro u min be ngam in omem mei che om nem zok laka khachuan in huai sen hle mai khamo nge in pathum khan min be ron zok don kavun chia po hi in tai pil phlei lo nge lal chu ni ila in ngong khati in an mel kwal den mai zong zam lo chuan zam okhur hlok hiron chu in kan ngam lo che ni zik pui thu kha kan zom lo ngam si lova khatiang khan chet kan la top mai ani ti in amen treu to a valu pa chuan nai pokin abeka tak an beng pop maya zam lova chu thal ngal thuain a thian sabeng tlang pela ron nai ngalin an ri sok loma mei chia an ve reng nen rang taka in sumin an phuar zui tamol mola zik nawi chuan rang taka sai oi chu nain oi ka du theilo reng ti le apuan tlang pot thler kokin sai oi hliam chu urdar dar le mitui nam par hian atuam sak mola sai oi chuan ziki a han ti supa mitui parol kianga mel tu zik nawi chu melin tapsu imit tui ka hmudu lawania engma thamani lo kha eng tiklai poin kaveng reng sel chulom a hantile sup chu midang omlo ni se zik nawi chuang kwa thopin a tap chuak hok nge yang thalluani berju ron khu khakin zik puya thal reng chu mela kamit mei voi khat po mulo khan min be sei ngam chu ni le khoi nge kan chek hlum lo teng che ti le sei puya chu loka che atum ta tak chu valu pa chuan rang takaron dang thuain khai in sum sam te kan lalin achung thu zonga rel nge yang engtin nge niang lompa kholama iwatom ngai mai don nge a han ti chu sai oi chuan keima kakalange ti le zi ki chumel zokin lo ha dam ro engma hlo tur om to lawania hei kan valu pa te an om hi tia thamu anin nial na hun om map lo hian aliam zui tavuta thalluani ber chuan zangwa hian thingkha thon tharo kut ruwa ka hon te zong awi om mai muk thanga te an ron ho trep to ang khang ho kha an chak lo teng chu o ka chan som tir vekang muk thanga em tu te chan tur zong a ro pui vak lowang thivek tla kan ni kha ati mar maya athin a ur hle aniang a biang a sentran tran mai nen mel tha po an lo thin ur ve thei hle ani tia valu pa in o anei zo chumel shokin zik puya te lam khatang vai te kamuk thanga aron hodon nem duai ringot mai atita zeka valu pa po angoi chiang mai te rei anilo khochhung lama tang chuan thomron om trakin tlang vale pa ho in omte an ron lor ta sup mai zik lian te ho po ron telve thawin an thom a thahle le ngal mi then khaten khonge kan miten om ho chu tia khoi mai an tum lain an lam tang an lo om ve zel lo theilo hei chen anin lom to a enge a be sei ve ni mai lom be sei ngamin a omaniang chu ron ti pol an om ta sai oya arita phat mai eng moi soi be sei ngamin omse chemnen vobe angain iringem lo ngai takro
inu karon bei sei ve chinange ti in kak puya chu apan tapok pok mai thisen alakai nuang mai seinen ama mithin nel top thin ur chuak laklo ani boka ameng sen ram mai le ngal kak puya chuan lo hlau bik heklo khang lang che chuan le tia lo bo arwal tamai azuam deuh ma chuni a kong bora ban tuma bo tu kak puya chu lo mel karin tle alo tol son hleka a khupin a khabea tak an lo do sak pop mai zong kak puya a uk thota a hlom zui nok bok sai oyan ala du tok tlat lo sang taka zuangin apuwa an tum sak mai zong kak puya chu a vial na sangal ngalte e khoi zui le atum chu an vachel ngota sai oya atal ta phat mai achem a phor loka dik na du lo khuamo kan lo ni mai chuan le angam fa chuan minron ma chon ru ti in achem avilikta zik puya telam tang ho chu an kiang dial mai atok taya tia a uten an ron khapta ka song niro se muk thanga aron hodon alom ani thlir na hnuaya nang ni ho nen khan kanin mal beyang ti in an mel golden den mai chu e muk thanga an lo hil dewani muk thanga ming chuan omzia anei khop mai tlum zal hlomin tuma rol por chuangam anom to lo lain zik liana chuan kaban la tha se o aron ti ta zau chu sai oya anui hoka ban le lam thalo ve tia achem pai dorin zik liana apan pheipo poka kha chem ka hum to lo zik bul ti pa zuan phei popin aban le kevel mangin an bei tak mai chu e zik liana chu hlom topin tuman minron thel hlek su sai kut chia min ti tu ni hi tia au that chunga thut beta a maya an chum sak tak mai zong e zik liana nar le ka vela tang chuan thisen aron chuak choka kan that lo teng che tia an rek chat mai chu akut thalo lam chakna akut ding lama akal vek nge thel an tum chu chai che lian takin het tak maya a chep tlat ang mai hi ni a u te pan in an lak son nol ta ka zong sai oya chu anui saka he khuwa hian muk thanga ti lo min hne phatur ka mulove karal chem choi ma chon cha ka piang ka ma chonang an ti leu mai chu e an thlir dan adang vek to tuman an changam tlat lo valupa ki ma chuan a tha e tikhan kai ula an chung chang thu hi zong lalin rel ro se thil bul bal riale movek kani ve e midik lo lama ka tang ngai lawang ti in o aron chu talo lawa zik nowite an ron nai ta ka zong sai oya po nuivar varin kanaw a om si lova ka in la hlo om ve lok ani khati supin vaibel beng tumin a in tin tu zui ta thuaya kholam pana mi puinol puinunga kalin zik puyate ho zong an dim lo ang reng khere an kal that du lo deula in an ringal chot zel bok nen zik lianala ku hon ngai bok sai oya zong anaw ang chi thawalo ni azai dam thin thok chu a hlo om te ti chu an hon pui berni e khuwa an han kai ta chu lalle khon bol te ngai tuana a boi mop mai puzik sang telam la vuwa le wanga an nia chutiangin thalluani telam la muk thanga tenen anin nai zia an hreru khiu boxi lal ina an thubial pop maya zik puyate thian ho la in thiam thu soi turan nei lo khatianga tang tura kan ngai lo ani an ti ve top bok abak chu soi turan nei lo lal chuan thalluani tele sai oyate po ko telin sai oya chuan kanawin veng tlat tura min cha kati hlo tling mai ani engma soi tur ka nei lo kanaw aron hong ve trep toang ani ngai dan kalak zet lo chuan ati mak mai sia laltan po lu a haidu khopang muk ponga aron thlen chuan adu dan takin achele don ti an hrevek
atula ni chuan kuala chhuah san a hre dawn lo ti an chiang em bok khodang lal tela in an lo pom na samai dawn si puzik sang atelam la in ngai dam an dil na samai bok thalhuani an han zot le chu za ti tret a hun lo ti a hriange lalpa kamwal phoman po hi asang khop mai kalompa aron hot huai done ti zong bak a saidu that lo thasangi ero akonga domla maya zai kong son min rom betin ka hnute a tham nge ani kha upui liana aron hodona lom zai kong ikut kha katantir khopang antiram mak maya ani hi zong boruak hi angam tlat zel mi paril rupu angmai ani thin lal chuan engpo ni se inrem taka om hi a thanga ye an voi khat ti sualna ni boka lei choi sela idu tok photang o ale pek a om le ni ngai chuan ti in thua kharta thalhuani chuan lalpa kan ina azong sial ron thlung ho su se muk thanga ron thlen huna ati tatlat chu anu le pa te pon mak anti zo kani ni aliama sai oyela angoi ngalmaya kot chua ading wang thin atuk tlai lam alo ni a muk thanga te nge mai chu kot chua lam hoin an ron nui chhota hame muk thanga dak chuakin a usai oya lungdo kianga lo ding wang mai a han mu chu ding meu hian a han thlir wanga ka u ni reng mai a khil dik lo a omani nge yang min lo muak tlat tia pen pokin an hnai zela sai oya ban tum tat mai po an mu theita muk thanga a pen chak zual sawa sai oya kiang an han thleng chu in su tak hian ka u I in ti palem ni a han ti thum chaka sai oya chuan zik puyan kan hnung lama tangin miron bei khang langa mitai ve hlak ani hi a han ti chu muk thanga te pathum an rum ta hak mai engwange ti tong tu muk thanga te kianga sai oyan thil omzia an soita chu muk thanga anui ta haka awat have an nuni lo la zuwa chu he khuwa hian muk thanga tak an lak mulawani hi ti pa a ngur oya chu melin ungur ipa poi ka soi ka hlau mange kara turkong ero ka thak don der silo ti supin a ipte pui a soirema nuisa ngin kholama panta ngur oira chuan enga kapa chuan annun alo zu maile muka izalene misuale miten om top te chunga khongai nalan tir fo hian engra thama chu love he khuwa athiang hlim zel nan hian ten om na chu a thei chung pai bo tur kadang ho lawang che ti makin ameng sen ram maya apa ro rel dana alom ho lo muk thanga ten kholam an panta chu dingnal hian zik puite in lam apan nal nala thahluani te in zone an han thleng chu a han ding chata hluani a han ti thum dat chu hluani aron dak chuak rang te thasangi baka anuron dak ngalin muk thanga chuan thahluani chu a han pan poka a ngong zik puyan chema anor sakna hnu ma lola langkhal chu han en sakin a han ner soka engtia phubala ngeidu anti tong mai chu thahluani an mel ron thup to engla in nge mi pui an ron pun khom man ni thahluani chuan thatro ati tamhi mai mi pui an e dual lo theilo thasangi la chuan pui lena chu hnai vatin zai kungan a khoi dan a han soi chu pui lena a rum hak mai a kut chu ka chu sop vekanga ka tan sak bokang ati ram ta mak mai le ngur oila chu ngoi rengatlang dain engma ka hriat puin ka mu puilo ati kher chuan a thian te lam a tan zia atar lang chiang khop mai in mu ve kher du lo chuan ina lo om ro ti supin muk thanga te an tlang ta voka then khat ten muk thanga te an lo hon thu an lo hril nge ni ton ni zik puya te ho tlan chiat tumin an ron chuak mek bok
muk thanga te an hmule si chu mang angin in chung lam an pan roka khatiang chi khan thahluani te kha an mang ang ve bokasin heng thil hi atheng nge don ti shelok tur in ni nen ti lo chungin puilianan zai kunga te in apan pok poka muk thanga ero zik puite in apan bok zik puite in loin son phui mak chu nazet maya phi popin a chhetne khere silai aron puak thuaya athin ur top lai po a film khurna hlo ngai mi lo ani na in a chan le tlat to a kong khar phi chiat ruala a thu hniam jok chuana chanani alu chunga silai mu atlang fur maya nui sak pa hian a chem nen chau a pen lut zuita zik puya chem nen a tran lo kho ve har chu han nui sakin ve nge che chuan a kapoi I khoi don khan hei hi I chut lok loem ni tia pen pokin a hnai chit ti der zong sen ti tur chunga bo ve pop tu zik puya chem ron vai chua chu nal le ol samzet maya lo dang le zawin a beka tak chuan a chut sak ngal zota zik puya pai khot lam hoya dok pheile zokin a chem an vai tak mai zong zik puya taksa chu a thler hoka tluk pui mai chi zong ala nilo a chempo hum thei to lo khopa muk thanga hriamin a hliam to zik puya chu a chung ten an thlir thup lai chuan a hnu in a hnuk chuak ta mi mai pon an han thleng chu zai ku nga po tap teng tung chung hian puilianan aron hnuk thabok zik puya te tuala an din chil taran mai kan poi khoi tu te chan vo chu hei hi ani tia muk thangan chet lak le atum lai tak chuan top ngal ro engwanga ka thu pek lo dana ke pen nge in ni tia oring tak au thom lo chuak lam chu hoin muk thanga a khisuka zik puya khan min ka don khan aron lok chem nang chu ni la akap hlum nge yang che min tha tum tu ka tha na tur ko nga hian ka kong ronda su lalpa ungura pa ini ka ngil hlo da ange I mu du lo chuan kiang mai ro ti zong mai soya lal mel reng chunga zik puya kere ka tak an chok zok mai zong lalpa berpo aner sok mai tunge min khap ve don ti pa puilianan zai kunga ban re ka tak an chok ve zok mai zong natur tre thom a ring tharem rem te tunge an thlawang ron hau don cheule ziklian ron kal ta che puzik sang kan pan lai khan kapa kha inau hle ani lom ni in fapa fel hi ron chan ta cheu ten om taka pong sual tum tu hum du ho zong kha ron chuak ra ule tunge ka u chu in malbe puya cheu ka in rol ho lawang ron chuak ta cheu tia muk thangan awlo lo chunga zik puya ke a chok sak to a ke pha lam huma an hoi kol vel mai zong amirap anabukaniang enpo an en thangam meu lo ka je thazok chi in muthin a han ti tel kher ero puiliana alo nui ri hak peka muk thanga po anui ve topani chan som vek semin du em tia sai oya an mel chu sai oya chuan atok vio to alu khachu keiman tiaron nai pokin tim na telmap lo hian a ngong an fik sak muk mai zong trap chuak roi thom chuan ron zui zatin puilianan nuisa ngin zai ku ngalu alo la pi bok zik puyalu khai chunga lalpa chumelin tikhan idu chuan min hnot chuak theyang I ro rel dan kha chut te thalluani te chunga thleng kha ifanu murmoi te chunga thleng ni se khatiang khan thu I keu thumeu angmo kathil tia hian in thiam lo na pakhat ma ka nei lo ungura pa ni lo lang chuan tian ner sok sokin tunge mindem antitur mai chu channa adong lo chiang te kha mi ten muk thanga te thian ho tia an soi thin te chet dan ani kan la in sum mai po tia in her mutin puzik sang thalluani te ina senu pa thlungang che
pawng sual ching hring tu ini kha ani lo zongin ka chan som vekang cheu indu tokin ruang hi ron tra to ro tia in her makin tiru le tia odam tak chuin thalluani te thian ho chu in lam apan pui tadaya mi zong zong ten an chet dan chu nasa anti ma se dem na thu chak chuak ngam reng an om lo muk thanga tluk zetin puilian ala alo huai senin a chen hle boxi nen an tri lo chawni heti lai hian lal in lama ero ngur oile apa an loin nial titi ve mek bok I thutluk na kha dik heklo mole ka thian ani wanga tan kanilo ani na taka chuan ka thian ni lo se nang hi I thitel zok ngeyang muk thanga zia chu nang a in ka hre chiang ania I ro rel dana khan keipo kalom ho lowasin muka soyang khan kan chung ko chunga thleng nei se khatiang khan roi rel ka ring ho lo he khua hian hotu le ertu anga tosin muk thanga te wanga mi te ne ngam lo kan ni hi I hriamo an pem chuak ani ngat chuan nuam kan thai lo topang kapa inia ka za em che tun tum zong ilam ka tang theilo pazik sang ate vuale wangjong zong chu an du le pem vek ro se lo big nei le ven thon nein ro rel su soyan pong sual tum zok ni se kei hian thiam ka chan tir lawanga ka kap hlum nge bokang ka soi pe to lo an thian te po an that tel vek lo kha an van nei hle ani pem vek ro se ti pa in her ngatin a chuak taw tadaya ole khati zong kha muk thanga bung som paruk na kan ngai thak ho thei chu ni e